Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ wädäär, thaŋ wi̱i̱ni kɔn kɔ̱kiɛn. Runwaŋ kä ŋa̱ lɔ̱ŋ ɛ thaa 5, thaa 5 kɛ runwaŋ kä ŋa̱ kä UK. Go̱rä ba ba raar gua̱a̱th ɛmɛ, kerɛ ni ni̱n. Cɛ kerɛ ni̱n, kä ba raar kɛ update kɛ kɔr kä mɛ thiaŋ ɛ danɛ cä la̱r gaat kɔn ciɛ cä la̱r nɛ kɔn piny. Kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kumɛ wi̱i̱ dɛɛŋ. Go̱rä ba ruac bä kɛ ti kɔn a lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ wä kua̱ran kä la acting chairman. Wä däk mɛn ci wek kɛ jɛ kä US tëë kɛ advice mɛ bä kam kɔn. Kɔn Nuer community mi ci ben kä maktab dan. Ca ŋä jɛ bä kɔn ba advice. Ruac nan bä tuɔn ni riet kä luaŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Information mɛ ca jiɛk ca ŋä ker nin kɛ jɛ. Aŋä yɔt kä ram kɛn kä Greater Pibor. Kɛ kui̱ nɛn ti kɔn te rɛy dhɔaran kä Kobɛ. Ca ŋä jiök ni ji̱ Kobɛ ɣöö yɛn. Ca rɔ̱diɛn nyɔk kɛ däk ni kä rɛw. Cikɛ jiɛɛn ala ɣöö ci arbiɛ ni da̱ŋ 14. Ca kɛ nɛn ɛ nɛy ti kɔn te dɔɔr kä gaat ti kɔn cal kɛ ji̱ Greater Pibor. Cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn wäkɛ ni rɛy dhɔaariɛn. Wäkɛ kä Greater Pibor. Ala ɣöö kɛn bikɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ala car ɛnɔn bi kulɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p nyandiɛt. Confirm ruac ɛmɔ ca ŋä yɔt kä ram kɛl kä nɛy ti kɔn cal kɛ jiämni. Ɛn ɣöö läri ɛ naath ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p nyandiɛt. Nɛy tëë kɔn dee thi̱n rɔ̱diɛn ca guath. Jɛn duɔ̱ɔ̱p bi ben kɛ kä rɛy. Min dɔ̱ŋ diɛn ci nɛy ti tɔt cikɛ duɔth kɛ gat Nyalɛw. Nɛy ti tɔt ci duɔth kɛ gat Nyalɛw wi̱i̱ dɛ̈ɛ̈ŋ. But kɛ nɛy ti nyin ti dee lɔ̱ŋ. Ti thil mäc, ti thil arbiɛni. Arbiɛni wakɛ 402, yes. Wakɛ 42 vehicles. Tin kɔn ci wä kɛ mäckiɛn ti di̱t. Tin kualɛ go̱r wä ba wä nöŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Kobɛ. Jɔw ma jɛn nöŋ raar kä go̱r jɛ wa liɛŋ kɛ nɛ kɔn. Ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn bia confirm. Dee nɛy dee kɔn cal kɛ jiämni dee kɛ wä kä kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ wä jalɛ ca̱ŋ ca̱ŋ ko̱ŋ gua̱a̱mɔ jäl yɛnɛ. Derɛ wä guic kɛ waŋdun mi cia ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɣöö ruac in lat kɛ yiëë thuɔ̱ɔ̱. Ɛ cɛ pɛn thi̱n ala ɣöö cɛ la thuɔ̱ɔ̱ kä nɛy dee kɔn ruac. Kä dee yɛn mɛ nan cuɔ luäŋ kɛ läni bä kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ te kɛɛl ɛ gat nya lɛw dee cuɔ luäŋ kɛ läni. Can cɛ yɛ bi lɛ gär kärɛw. Kɛ kɛ nɛy ti tɔ̱ cakɛ ba̱ny piny kɛ mäc kiɛn ɛ tɔ̱ ti la ki lɛnyni. But go̱rɛ ɣöö bia confirm cuarɛ liŋ ni ruac nan ɛ lat kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ɣöö bia confirm la̱rä ni jiɛm ni lär. Nɛy ti kɔn ɛ la li̱m ɛ gua̱thni tɔ̱tɔ̱. Nɛy ti kɔn ɛ jäl. Go̱rɛ jɛ ɣöö yuɔr ɛ waŋdun wi̱i̱ dɛɛŋ. Mëë dee wä guiy wec dɛɛŋ ɛ ɣöö tɛɛdi. Ruac ɛmɔ jɛn nan ca naŋ a ciɛ ca nööŋ kɔn ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni ɛn ɣöö ba bɛ la̱r yɛ. Ɣöö ruac yɛ pan ɛ lat kɛ märmär ɣöö kɛn bikɛ jiɛɛn bikɛ loc lɔw thilɛ lɔw mi loc kɛ thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p lɔw kä thil duɔ̱ɔ̱p mi dee ben kɛ cäŋ ci wä bɛ la wä wä kɛ bikɛ wä pɛn ni kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wen ni thok wath ni thok liɛl dɛn jɔak ŋot is still thil duɔ̱ɔ̱p mi ben kɛ kɛ rɛy. Kɔn tämɛ wä ki̱t ɛmɛ ba te ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä wädɛ rɛy ni̱ni te a bɛ ben ɛn yiër la muakä. Wä ni pi̱w kɛ mi rep kɛ ni rɔɔdiɛn ci wä ni kɛn kɛ mi bä ni kɛn piny. So ruac ɛmɔ jɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ te piny. Ciɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal tin kɔn ɛ la yɛn a liŋ. Ɣöö kɛn ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Greater Pibor bikɛ kulɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Nyandiɛt. Cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Greater Pibor kɛn ti te wi̱i̱ dɛɛŋ kä kɛn arbiɛni kɛn di diaal ca naŋ tɔ kɛn bi wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Nyandiɛt. So ruac ɛmɔ ca lat ɛnɛ kɔn go̱o̱rä jɛ gɔaa ɣöö mi cäŋ kɛ ka̱a̱cni a wi̱c jan te cuŋä. Cäŋ kɛ ka̱a̱cni mi tɛkɛ ka̱a̱c mi ca ka̱a̱c kɔn ca bi päl bi na bɛ raar ba bɛ la̱r kɔn kä ku ka thuɔ̱ɔ̱k bikɛ cu gɔw kɛ kɔn. Mi canɛ kɛ la liɛŋnɛ la la̱thnɛ tin te nan tin ko̱ jɛn ni kɔn rɛy köör kɛ nɛy ti kɔn go̱r kɛ jɛ ba dhɔr ba bɛ nyääkɛn. Nɔmɔ jɛn kɛn lan bä go̱r wä bä lat. Mi dɔ̱ŋdiɛn mi la advice mi bä ka̱m kɔn Nuer community. Ŋän nyandɛ wä ca ŋä ka̱m lat ɛmɛ nɛ kɔn. Ba ŋä jiök ɣän bä lar amɛ bi ti diaal bikɛ la ku bä kɛ translate kɛ thoŋ naath kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ti diɛn ɛ kɛn kä kɔn cikɛ liŋ kɛ thun ɛn ti köör. Kuany kɛ ŋä kɛ tiɛt ɛnɛ kɔn ɣöö ɣän bä lat ɛmɛ ba lat kɛɛl kɛ kɛ. Mi tɛɛkɛ mi la rɔɔdɛ rɛy jam. Kä go̱r ɣöö ba liŋ ɛ Nuer community la ka̱m kɛ jɛ ŋä ba ŋä jiök wä larɛ. Kɔn cakɔ biɛn ni cɛ ŋɛ̈dan ɛ ci kuäär cɛ acting chairman cɛ jiɛn cɛ wä kä US. Ɛ mi ca dol ɛ muktab ɛ ɣöö kɛn bikɛ biɛt kä thiɛm ba lat kɛ kui̱dɛ. An ciɛ ɣöö lo̱k kɛ jɛ. Ɛ la wä bɛ ti̱en ti nan ɛ ci ben ciɛ min ci ben kä kɔn kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ni ɛ kɛn ji̱ Jubɛ tämɛ gäi wut in ɔ dee kɔn i̱ jiɛt i̱. Ɛ wa mi ci cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ cop guäthdɛ go̱r kä jɛ ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan la duɔ̱ɔ̱p cuŋä. Thilɛ mi ba nyuɔ̱th kä media jɛn ɛn kɛn tämɛ ni ɛn gua̱th diaal ɛ kɔn ɛn tekɛ thi̱n. Thilɛ mi nyuɔ̱th kɛ kä media ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö te a dhɛ gaŋ tɛk kɛɛl kɛ jɛn tɛk kä US ni wän. Tɛk kɛ ti ŋuan ni kɛn ca go̱rɛ muktab ɛ ɣöö kɛn ba kɛ la̱t kɛ piny. Ɛ ɣöö ba kɛ la̱t kɛ piny ɛmɔ cɛ luɔ̱n ɛ ɣöö lo̱k kɛ kuäär. Kä cɛ luɔ̱n ɛ ɣöö min jäl kuäär jäl ɛ kä ruaadɛ thilɛ nɛɛkɛ thi̱n. Lakin nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ thiekädan ciɛ nɛy ti kɔn in la ji̱ tɛr tin guɛy kɛ rɔ̱diɛn ɣöö in gua̱a̱mɔ dee jiäk kɛn. Go̱rkɛ jɛ tuɔm kɛ rok kɔn ɛn täämɛ kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ naath ti ruac. Tuɔm kɛ rok kɔn kä jɛn go̱rkɛ jɛ banɛ kulɛ ŋɔk. A wa̱a̱ ɣän bä yɛ jiök ɣöö kɔn nɛy tin diaal kɔn ruac kä social media. Biɛnɛ cuanɛ ŋɔk. Kɛ ti kɔn in go̱rkɛ ɣöö ba liŋ. Kɛn cɛ kɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kä cɛ pua̱nykiɛn cɛ kɛ cam. Cikɛ gaak kä guɛy kɛ jɛ diɛw kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu dee nɔmɔ derɛ tuɔɔk. Jɛn bɛ kueec kɛ mi la̱t kɛ dho̱o̱l ɛmɔ. Go̱rkɛ jɛ ɣöö jɛn banɛ kula banɛ raar banɛ mi la̱t kɛ banɛ kula bä la̱t. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛ kɔn diaal tin kɔn ɛ tekɛ mi la̱t kɛ kɛn. Palnɛ kɛ lätkiɛn ɛ kɔn ɛ la̱tkɛ ma bɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛn ba rɔ nyuɔ̱th kä media, ba rɔ nyuɔ̱th kä media. Mi ca yɛ cɔl yɛn jiëël ɛ kɛn ɛmɔ ciɛ ɛn ɛ gua̱a̱m ɛ wä kɛ thi̱n mi ca la̱r yɛ. A ca yɛ jiök kɔn ɛ bee kä yɛn ɛ bia wä la nɛy ti a la nɛy ti ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱ ca yɛ cɔl ɛ nɛɛkun. Ciɛ jɛn cu tin diaal ɛ kɔn ti la̱tkɛ tin kua la tuɔm kɛn rok kɔn ɛ gua̱n tɛɛr kɛ ɣöö ba kɛ la̱t. Ca kɛ gäk ɛ muktab ɛ ɣöö ca bä la̱t. Ɛ jɛn kän yɛn gatdan ni Lam Paul Gabriel nɛnɔ thilɛ warɛgak mi cɛ ka̱m raar. Ciɛ ɣöö tɛm mi ci jiäk kä muktabdan. Thilɛ mi ci jiäk kä nɛ kɔn kä jiäk a i̱ ɣöö ci wä yɛt cɛ jäl kä ruaadɛ. Jälɛ kɛ thok kɛɛl ɛnan ca mat ɛ ji̱ kumɛ lakin ca go̱r ɛ ɣöö mi tɛɛkɛ mi ci ben ciɛ tɛɛkɛ mi ci di̱t mi ciɛ kɛn ɛmɔ ba la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p guir ɛ muktab bä. Nyin kɛ diaal kɛ nyin muktab bä ca go̱r ɛ ɣöö thap la ba gä. Mun ni ɣöö thilɛ ram mi bi report kä kɔn kɛ mi ka̱n ŋun. Ciɛ jɛn. So ruac mɛ la̱rä jɛ kɔn diaal ɛ ɣöö kɔn ci diɛɛr kä nɛy tin kɔn ɛ tuɔm kɛ ruɔk kɔn ɛ kɛn. Ɛ kɔn ca la wa wuth banɛ ɣöö ŋɔk ciɛ banɛ ruac. Thilɛ mi go̱r kɛ ba lat ɛ muktab. Ma bɛ te mi go̱r kɛ ba lat ɛ muktab ɛ te kɔn kɛ gaat kɔn da̱a̱r rɛw. Te kɔn kɛ gaat kɔn da̱a̱r rɛw. Te kɔn kɛ gatdan ni Cuɔl, Cuɔl Duel ja thi̱n, a ram kɛɛl mi la deputy spokesperson, ja piny, tɛɛkä ground. Jɛ ram ɛnan ɛ lät ti diaal tin kɔn ti lat kɛ rɔɔdiɛn ni rɛy lɔɔkä, amäni ni rɛy Pangak. A wä ni rɛy Jikäny, a wä ni rɛy Bentiu. A jɛ ram ɛnan ɛ ku la piël commander, min ku ti diaal kukɛ lɛ lat. Lar yɛn diaal lär ɛ ɣöö jɛn, mi wee tekɛ mi go̱o̱r ɣöö ba ka̱m kɔn, bɛ report. Mi wee wä kään, bi gatdan ni Lam Paul Gabriel bɛ bä raar, la spokesperson, duŋ a i̱ ɣöö bɛ bä raar. Ba kɔn bɛ nyɔk kɛ jiök kɔn i̱ diaal kɔn ti la luaak ɛ ɣöö latdɛ jɛ. Mi kän muktab kän ɛ bä raar biɛnɛ. Nɛy ti kɔn te mi ŋɔ̱ɔ̱ŋkɛ cikɛ kɔn kɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ tɛ̈t ti go̱o̱rkɛ jɛ wä ba secret ba ŋa̱c. That's why ɛ jɛn ɛnan tuɔm kɛn ruɔk kɔn. Mi tëëkɛ mi nɛn yɛn kä social media kä dɔ̱ŋ ca yɛ respond nɛ kɔn ciɛ ci maktab cɛ respond ŋa̱c yɛ luɔtdɛ kɛɛliw ciɛ gua̱a̱k kɛ kui̱ rɔ lɔ. A gua̱a̱k kɛ kui̱ kɛ wä ba ŋɔaani ba kä gui̱i̱r kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ wä bɛ la̱t. So ruac mɔ jɛn an go̱o̱r ŋɔ̱ɔ̱ŋ a kɛ lɔŋ ɣöö yɛt wee di ba ka̱a̱c ni kiɛn diaal kɔn a ka̱a̱c kɛ ba ka̱a̱c ku la ka̱a̱c nɔn di a ka̱a̱c kɛ. So bikɛ ruac wee ba ti diaal ba kɛ lɛl kä waŋ a lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ la go̱o̱r kä jɛ wee ni raan mi guɛc kɛ ɣöö jɛn raan mɔ puɔl lɔcdɛ la ja wa tuɔm rɔ kädɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ ruac. So kuäär ca lo̱ŋ ni jɛ yɛn nɛy diaal kɔn a te wi̱i̱ nan cɛ wä thi̱n ciɛ gua̱th diaal kɔn a bɛ dɔany kɛ cio̱o̱k. Ca lo̱ŋ ni kuäär min dɔ̱ŋ diɛn ɛ propaganda mi yuɔth kɛ kɛn ɣöö jɛn ɛ nɛ SPLA-IO Kitgwang. I̱ ja gaak kɛ SPLA-IO la duŋ Gat Machar nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Kɛ nɛy ti jal kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl ɛ kɛn ɛn ba lar yɛ gɔaa yɛn nɛy diaal kɔn ti li̱ŋ. Ala nɔmɔ tämɛ ja yuɔth kɛn ɛ kɛn ala ɣöö jɛn kua lar kɛ jɛ naath cuɔm kɛ jɛ wi̱i̱ naath ala ɣöö go̱r kɛ ɣöö bina kulɛ give up kɔr ɣöö yɛt. Ɛ jɛn ɛn mi nɔmɔ ti lätdɛ. I̱ wa SPLA-IO Kitgwang cɛ gaak kɛ declaration ɛ ca lat ɛ IO. Ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛn ɛ ti ci jiɛn kä kɛ ci wä ni kɛ ɛ ka ɛn ɛmɔ. SPLA-IO Kitgwang mi kui̱ yɛn ɛ kɛnɛ SPLA mi te piny Gat Machar kɛ kɛl. Mëë guäc kɛ mëë dan ɛ duŋ kä ɣöö lar gat duel ɛ ɣöö kɔn banɛ ko̱r tɛɛr ɛ Gat Machar bi na wä malä. A gat duel mi wä na wä malä a bi na wä malä. Ɛŋu mi bi ɛ nyuɔth ɛ mal mɛ ci kulɛ tuɔɔk ɛn te mɛ kɛn dee kɔn ɛ lat kɛ gat duel mëë dan. Nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti min lat kɛ kɛn ɛ kɛɛl. Cieŋ ëëdan ɛ cɛ tuɔɔn ɣöö ca ko̱r ca luɔc thi̱n ci gat duel cɛ nɛy tëë kɔn tëë la ji̱ kumɛ SPLA-IO Kitgwang. Cɛ kɛ jiök ɣöö gaat ci li̱w. Thil la kɔn mi dɔ̱diɛn mi tɛɛr kɔn ɛ gölä kä thil kɔn kumɛ dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɔn. Go̱o̱r kɔn i̱ cuɔ̱ŋ nuääri. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ nuääri ko̱r ëëdan ɛ tɛɛr kɛ kä Pajut. Tɛɛr kɛ jɛ tëë SPLA-IO tëë thi̱n. Kitgwang tëë thi̱n. Ama ji̱ ku yɛn ɛ lɛ pay liŋ ɛ cɔal kɛ Bor Cäärä. Ama SPLA-IO Kitgwang. Liaŋ a jɛ a gɔaa yɛn nɛy diaal kɔn tin ruac kä social media kä nɛy diaal tin kɔn in go̱r kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ti diaal tin kɔn tin wuɔth kɛ piny. I̱ dee kɛ bä raar. So jɛn puɔ̱nydiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ thilɛ ram mi luäŋ kɛ dääk. Thilɛ nɛy ti ca rɔ rial kä US ti ca rɔ mobilize ti bi wä jiɛn ti bi wä nyieny kɛ wä yɛt thilɛ kɛ. Tɛkɛ nɛy ti kua tɛkɛ nɛy ti lat kɛ jɛ kɛn ɛn ɛmɔ. Ja nɛɛnɛ nä tɛmɛ la ɣöö jɛn lat kɛ jɛ kä social media thilɛ kɛ. Thilɛ SPLA-IO Kitgwang mi jiɛc mi wä nyieny kɛ SPLA-IO ɛn te piny Gat Machar kä jäl kɛ wä yɛt thilɛ jɛ. Nɛy ti̱ti̱ thilɛ kɛ tɛr. Nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ thilɛ kɛ tɛr kɛ nɛy ti tɛr kɛ ni cuɔ̱ŋ nuääri kɛn li̱w kɛ kɛɛl ɛn täämɛ. Tɔrɔ ɛ thokdan ɛ li̱w kɛ kɛɛl gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Li̱w kɛ kɛɛl. Ɛ cä ŋot kɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kän warɛgakdiɛn kän ɛ jɔc kä social media ŋa̱ckɛ la dee ca lɛ nɛy nyinkiɛn. So ɛ yɛ ca use ciɛ yɛ ca kuuth ɛ yɛ ca kum ithiɛl kä nɛ kɔn yɛ nɛy diaal in kɔn ɛ te gua̱thni diaal ciek especially nɛy ti kɔn te kä US. Ɛ yɛ ca jiöt tɛ ko̱r in bi wä tuɔɔk gua̱n te wä na thi̱n kä wä yɛt kɛ ŋut ɛ kɛn. Bi la ɣöö ji̱n mi ka̱n ji̱ invite. A la nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ SPLA-IO Kitgwang kɛnɛ SPLA-IO. Min kulɛ te piny Gat Machar mi ka̱n ji̱ ka̱m invitation diɛn ɛ ka̱n ji̱ cɔl ɛ kɛn gua̱n ɛn ɛ ti thi̱n. Mi luni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram ɛmɔ. Thilɛ gua̱n bi ŋäcni gua̱n ɛn ɛ tekɛ thi̱n. Cɛ jɛn. Ɛ mi ca rialikä kɛn diaal kɛɛl. Ɛ mi ca rialikä kɛn diaal kɛɛl. Ɛ mi ca rialikä kɛn diaal kɛɛl jäl kɛ kɛɛl. Cuarɛ tiɛɛl nyɔk kɛ nööŋ kä nɛy da̱ŋ rɛw ɛ ti. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ruac kä social media tin kɔn ɛ kua gaat nuääri kua kɛ mislead ɛ kɛn. Cuarɛ tiɛɛl nyɔk kɛ nööŋ cia liŋ cia ŋɛ̈dan ɛ ɣöö ci gat duel ŋäni cia liŋ mɛ cɛ lat. Ɛ ɣöö ko̱r ɛ tɛɛr kä Pajut ɛ ta̱a̱ thi̱n te dee dee tɛɛ thi̱n ciɛ kac. Ko̱r ɛ tɛɛr kɛ rɛy lɔɔkä cɛ rɔɔdɛ mat kɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ mäni ni ji̱ Sua̱t tekɛ thi̱n. Thilɛ ram mi thil. Ca rɔ̱diɛn mat kɛ nɛy tëë diaal ɛ kɔn ɛ tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ŋ kɛl tëë guey tëë däk piny gua̱a̱ malä ɣöö ina cuɔ̱ŋ malä gua̱a̱ mi thil mɛ jäl kɛ na. So ca rɔ̱diɛn mat. Jɛ ruac nan go̱o̱rä bä la̱r yɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te kä US li̱eŋɛ gua̱a̱th ɛmɔ jɛn gua̱a̱th bä pek thi̱n ɛ ciɛk plus ɣöö thilɛ mɛ bäk raar kä muktäbä kä nɛy ti kɔn ɛ te nhial. Ka̱n ɛn ɛ ka̱m kɔn. Nɛy ti kɔn in rual tin tum mi tekɛ ɣöö tekɛ i̱ tekɛ mi la̱t kɛ jiɛth piɛl a i̱ ɣöö i̱ tekɛ mi lɛl kɛ kɛn i̱ te mi nɛmɛ nɛ ca duɔl lɛl kɛ no. Thilɛ bun mi puɔt kɔn i̱ jɛ te kɔn rɛy lieth tin diaal kɔn in lat kɛ kɛn i̱ te rɔ ŋäc kɛ muktäbä la muktäbä la kumɛ la tɛt ti la lät ti ca ŋäc nɛy te pinydɛ. Mën ni ɣöö kumɛ nyin kɛ lät kɛ pek inan bɛ lät ni kɛ kɔn i̱ ti kɔn in la caap tin te piny män i̱ kɔn luaak diaal banɛ la banɛ bɛ liɛŋ kɛ mi go̱o̱r liɛŋ kä caap. Ba ka̱m kɔn mi ti kɔn wä kä muktäb ciɛ latdan. Ti kɔn wä kä piny kä muktäb ciɛ latdan. A rɔɔdiɛn lat kɛ kä nyinkiɛn a kɛ jal kɛ kɛn mäni cikɛ pɛn guanan wä kä thi̱n. So jɛn a jɛn min dee ka̱m kɔn na mɔ kɛ kui̱ kumɛ kä dan plus ɣöö thilɛ kɔn riɛk thilɛ SPLA-IO Kitgwang kɛnɛ SPLA-IO mi te piny Gat Machar thilɛ kɛ riɛk. Gua̱ni diaal kɔn a tekɛ thi̱n gua̱ni diaal kɔn a tekɛ thi̱n thilɛ kɛ riɛk. For now la̱t kɛ kɛɛl ɛ kɛn. Li̱w kɛ kɛɛl. Mun ni ɣöö thilɛ nɛy ti ba rɔ̱diɛn wä jiɛc kä US ti bi wä nyieeny kɛ wur mi cɔal kɛ Oyet dee kac. Propaganda. A jiɛn thok kumɛ nɔmɔ kɛ kɛn ji̱ kumɛ. Ji̱ kumɛ cɛ kɛ moc kɛ lath. Ni cäŋ a ca ŋa̱c ɣöö ci Oyet cɛ jiɛn. Ni cäŋ a kɔt Oyet kä East Africa mɛ jiɛc ɛmɛ wëë kä ŋa̱t cɛ kɛ moc kɛ lath. Ga̱a̱ckɛ. An ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ kual ɛ go̱o̱r ɛ jɛn tämɛ ɣöö kɔn ɛ banɛ ruac. Lakin thil ram bä ruac kä media. Ci na bä ruac kä media. Kuäär mi wee wä bɛ raar bɛ go̱o̱r bɛ media bɛ address bɛ raar. Officially. Bɛ lar kɔn ciɛ bɛ spokesperson jiö wä raar. Lɛl nɛmɛ. Jɛ ruac nan go̱o̱rä bä lar kɔn kä go̱o̱rä jɛ bia liɛŋ kɛ rɔɔdun kɛɛl kɛ lɔc mi te rɛydɛ kɛ nhök. Ɛn ɣöö yɛn mi wa yɛ wä jiö bia kɛ bia wä. Mi wiaa wä go̱o̱rä wä bia mit kɛ kuäär ciɛ bi wä ni high table. Nɛy tin kɔn ɛ te nhiam mi wä kɛ wä wäŋ gɔaa bikɛ wä thi̱n. Ba yɛ cɔl officially. Invitation mi bä raar officially kä SPLA-IO. Bä raar officially bɛ nɛɛ kɔn bɛ kɛ jiök ɣöö ɣän ɛ gua̱a̱ mɛnɛ kä go̱o̱rä bä jiäk kɛ yɛ. An bɛ wä jɛ kɛ caap Jinub Sudan diaal kɛ jɛn ciɛ party dan kɔn Nuɔri. Ɛ party Jinub Sudan kɛɛliw. Nɛy tin diaal kɔn kua IO kua support ɛ kɛn kä Jinub Sudan kɛn diaal bɛ wä jɛ kɛ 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 ɣilɛ na mɔ mɛ ca yɛ cɔl tinɔ. Bɛ wä jɛ kɛ yɛ ba lɛl officially ciɛ mɛ ba lat ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ti kɔ̱kiɛn ba ma rɛydɛ. Ɛ ɣän kɔn mi bit kɔn kä social media ci kɔn bit kɔ kɔn. Canɛ low down kä social media ciɛ dɔ̱ŋ ci platform ni kɔn ci kɛ la nyuan no. Tɛmɛ lat kɛn jɛ maktab dan. Tɛmɛ lat kɛn jɛ maktab dan kɔn Nuɔri. Tɛmɛ lat kɛn jɛ maktab dan. Ɛ maktab dan ɛ lat a latdɛ. So jɛ wä mɛ jɛ nan bɛ kɛ ŋä raar plus ɣöö kɛn ca lar ɣöö cikɛ jiɛn wi̱i̱ dɛɛŋ. Nɛy ti tɔt cikɛ duɔth kɛ gar nya lɛw. Ruacdɛ mi dɔ̱ŋ diɛn bɛ wä kä ji̱ Akobo. Yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhuaar kä Akobo County liaŋä nɛmɛ. Wur jäŋä tɛkɛ plan ti ŋuan cɛ rialikä. Ti go̱o̱rɛ ɣöö jɛn bɛ piɛth rɛydan bi te rɛydan bikɛ pi̱th rɛydan. Wur jäŋä tämɛ bɛ kɛ la ɣöö ji̱ tɛrɛ walɛ ci kɔn tɛr kɛ guut ɔ. Tɛr guut ɔ ni kun tëë kɔn luɔyɛ kä thi̱n kɛ ciötdɛ. Lar a riet ɛmɛ kɛ ɣöö yɛn. Nhɔa mɛn cia lar rɛy dhuaar kä Akobo kɛ jɛn cia mɛ nööŋ kɛ wur jäŋä cia ŋi̱i̱c. Gat nya lɛw bi li̱ew ɛnan. Ni rɛy tekädɛ jɛn ni mëë danɛ kuɛ pi̱i̱th ni mëë gat gua̱a̱kɛ danɛ ŋäcnɛ gua̱a̱kɛ pi̱i̱th ɛ thi̱n kɔn ni tëë kɔn ɛ te kɛɛl kɛ jɛ tëë la gaat kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kuëth ɛ dupa̱a̱da. Mi lenyɛ ŋä kɛ run, lenyɛ ŋä kɛ run tɔt ɛn nyandɛ wä mɛ. Te nɛy kɛɛl kä Kakuma ŋa̱cɛ jɛ gɔaa jɛn ɛ gat mi disable cäri. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä riet mi cɔal kɛ disable cäri ram mi tëëdi. Ɛ ram mi disable cäri ɛn kuëth. Ɛ ram kɛɛl rɛy nɛn tin diaal ti kɔn la nhɔakä jɛ wä dee ran tëëdɛ cuɔ̱ŋ. Mi ci nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ di̱t wei, ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ dieth ca ŋi̱i̱c kɛn ɛn ɛmɛ. Ɛ kɛn bi yɛ kän. Ɛ yɛ ca kuoth ɛ wur jäŋä kɛ min go̱o̱rɛ wä bɛ lät kä kɔn. Ɛ yɛ ca kuoth ɛ wur jäŋä kɛ min go̱o̱rɛ wä bɛ lät kä kɔn. Kä kɔn bɛ ŋuɔ̱t ɛ still thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni ruɛt. Mi nhɔakä kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Akobo thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni ruɛt. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni ruɛt kä yɛ mi bi ɛ nyuɔth ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia däk piny. Kuɛ la ɣöö ni̱n ŋuɔ̱t kɛ nhiam. Kä ŋuɔ̱t duɔ̱ɔ̱r kɛ mi bänä jɛn. Ciɛ mari tiɛmɛ Akobo. Yɛn di̱t kɔn i̱ cal kɛ di̱t Akobo tiɛmɛ Akobo. Kä ruac ɛnan ɛ latkɛ. A gat nya lɛwä dan. Mi wee wä ben rɛy ɛ bɛ cop ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bi nɛɛkiɛn bikɛ ben. Mä yɛ gat nya lɛw kɛl cɛ yɛ bi ro̱ŋ. Tëë diaal tëë thiaŋ tëë nɛn yɛn kɛ di̱t tëë kɔn tëë nɛn yɛn kɛ. Tëë wä kɛ nɛy ti ca käp kä kɛn ca kɛ threat. A yɛ kua la̱r thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw mi ŋot kɛ tëëk kɛ tämɛn di̱t tëë kɔn. Ŋot kɛ tëëk kɛ di̱t da̱r ɣöö tëë nɛn yɛn kɛ pan. Kä bum tëëkdiɛn ɛlɔ. Jiök kɛ kɛ tëëdɛ ɣöö bia ruac kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn ti piny cieŋ ciɛ nɛy ti kɔn ca rɔ bar ba kulɛ nɛn ɛ kɛn wec tɛɛ mal. Rɛw rɔ mi dɔ̱ŋdiɛn mi ŋot kɛ tëëk kɛ ɣöö kɛ ciɛ nyääk. Kɛ ɣöö tɛɛk kɛ tha̱a̱ŋ ciɛ nyääk tia̱ kua blindfold na. Ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok. Ciɛ nɔr deni ciɛ nyääk yɛ lar nɛmɛ. Köpɛ mi nan yiɛn ciɛ nyääk kɛnɛ ciɛ yɔl. Kä ŋäc yɛn ti te rɛy Köpɛ ni wän ŋäc yɛn kɛ tin diaal dä kɔn ca bä mɔl ɛ gaatkun ɛ dhol mi cɔal kɛ Puɔ̱ny Nyaŋ Tut Jiäk ko̱ mal Köpɛ. Ɣöö bi Köpɛ tekɛ mal ɛ bɛ tekɛ pi̱th ɛ ba lat kɛ lɛn mɛ nan puɔ̱k kɛ Puɔ̱ny Nyaŋ Tut Jiäk. Cu kulɛ ben kɔɔr gat nya lɛw. Ŋäc yɛn tin kɔn te rɛy Köpɛ tin ca mɔl piny ɛ mun Köpɛ. Yɛn di̱t kɔn cɔal kɛ di̱t lɔɔkä. Bia Kuɔl Manyaŋ ɛnan ci rɔɔdɛ rial kä ɣöö jɛn bi mundiɛn bɛ pi̱th kä ba gaatkɛ bɛ kä pi̱th. Bɛ dɔŋ ɛ gɔaa la diet mi gɔaa mi bi nyuur thok apan mɛnɛ bia moc kɛ ɣöö bɛ ti̱en ti la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ dhɔrun bɛ dä. Kɛ thok gat rɛ nyaadun. Cieŋ gua̱a̱ni kuëth nya lɛw tɔ wa ci ben tɔ tekɛ dhɔrun tɔ ca moc kɛ mec tɔ kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ cieŋ gua̱a̱ni ni cieŋ a. Kɛ cieŋ närdɛ ni cieŋ a. Kɛ ciɛ näridɛ. Kä yɛn ciɛ näri kuëth nya lɛw te tɔ̱. Tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Biɛ nhɔk yɛn ɛ puc ɛ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Kööbɛ ba wäth piny ci go̱o̱ny li̱w ɛ ca kuɔny ni dɔɔr. Go̱o̱ny cɛ li̱w ɛ ca kuɔny ni dɔɔr kɛ lät jiäkni tɛɛ kɔn ɛ lät go̱r yɛn ɛ bia la nɛy ti ba kɛɛl ɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn ji̱ thok dueer mi jiääk. Go̱o̱ny ca ri̱ŋ dɔk ca kuɔn kä Kööbɛ. A jɛn ɛ ku gat nya lɛw ɛ lɛ wä col go̱o̱rɛ jɛ bɛ ji̱ Kööbɛ wänä. Col ɛ ni jɛ jɔk. Go̱o̱ny cä ŋädan ɛ ci li̱w kan ɛ kuɔny kä Kööbɛ. Cu ji̱ Kööbɛ mɛ cuɔ̱ŋ nhial. A wä mɛ wä go̱o̱ny ɛ ben bɛ lan kä Kööbɛ kɛ ɣöö di kɛ wä cɛ nuɔ̱ɔ̱ri na kä Makal. Mëë lo̱k kɛn go̱o̱ny ci wä cɛ nuɔ̱ɔ̱ri na kä Makal. Mëë lo̱k kɛ go̱o̱ny ci wä cɛ ja̱ŋ nɔɔr rɛy lɔkä ja̱ŋ kun a lɛ bi thuuk walɛ mɛ ciɛ duŋ go̱o̱ny. Yɛn tiɛmɛ la tiɛmɛ duɔ̱ɔ̱r mi jäl puɔ̱ny ni na. Kä yɛn i̱ ti ciaar a kulɛ bä jiɛn walɛ cuŋ jɔɔk a ri nya lɛw tɔ cärɛ kɛ yɛn supporter ni go̱o̱ny tëë kɔn. Tëë kɔn nuɔ̱ɔ̱ri na kä Makal kɛnɛ rɛy lɔkä. Yɛn di̱t Kööbɛ. Lɛp a waŋdun. Mi lat kɛ gat nya lɛw anan dho̱l in disable cär mi nan. Dho̱l anan ram mi disable cär. Tiɛɛr jɛn ruac nan ruac kɛ jɛ. Ruac nan ruac kɛ jɛ. Ciɛ ruac rami. Ciɛ ram mi dee na wä kɔɔrɛ ciɛ mal. Ciɛ ram mi dee na wä kɔɔrɛ. Kɔn nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ te kä Kakuma ŋäc nɛy kuëth ɣöö ŋa. Ni ɣöö bɛ ben cäŋ ɛ pan ɛ ɣöö wec kuany Riɛk Ga̱a̱c mi thil naath kä Kööbɛ. Duŋ mi cärɛ mi ca cuŋ ni jɛ yɛn commissioner bɛ ben kä jɛn lotdɛ ni ɣa̱c ɣöö dee kuany ni gat mi cuɔm mi cäŋ ɛ gat nyaal dee kuany ni gat nyaal mi cuɔm. Ca dee wä nɛn jɛn mi nan disable cärɛ mi nan. Ɛn tämɛ ja nyuur rɛy dɔaar gua̱a̱r nan tɛth thi̱n wi̱i̱ dɛɛŋ ɛn cia nɛn gua̱a̱r wɛ report thi̱n jiɔn na ca yɛ kam warning kä nɛy ti kɔn ca kam warning kä nɛy ti ca select ni wä ba dho̱rkiɛn ba kä waŋ. Kä nɛy ti kɔn ca kuany wä ba dho̱rkiɛn ba kä waŋ. Ɛn tämɛ cɛ rɔɔdɛ ji̱ kɛn ciɛ näärdɛ ti kɔn cal kɛ cieŋ gua̱n kueth kɛ jɛn ciɛ dho̱l Kööbɛ. Gat nyal Kööbɛ ni jɛn. A dho̱l lɔkä bat jɛn ciɛ dho̱l Kööbɛ. Ca dap kui̱ lɔkä kui̱ gɔaa lɔkä mi dɔ̱diɛn. Ciɛ gat Kööbɛ. Bat dɛ gat nyal Kööbɛ. Kɛn ciɛ näärdɛ ti kɔn ɛn bee kä kɛn ti kɔn lät kɛ ti jiɛ kɛn tämɛ. Mun ni wä nɛy ti nyiɛɛr kɛ kɛn wä kɛ dho̱rikiɛn nyɔth kɛ dho̱r naath kɛn. Ti lat kɛ rɛy Kööbɛ cikɛ ti gɔw ca kɛn ɛmɔ ni yuaŋ kɔani kuɛ la mal mi te wi̱ni. A mal mi te wi̱ni mi nak kä mɔ ni yuaŋ kɔani. A mal mi te wi̱ni. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ di̱t Kööbɛ. Guɛyɛ jɛ, guɛyɛ jɛ bärɛ nɛmɛ. Mi ɣöö ca lɔcdɛ naŋ ɛ kuän. Ɛ cɛ wä la ɣöö ci kuän ɛ naŋ. Ciɛ mari thia̱k ɛ ɣöö Kööbɛ dee yɛn juɔl ɛ yɛn kɔn Kööbɛ mi nan riet ɛ jɛ ɣöö Kööbɛ dun. Yɛn di̱t Kööbɛ. Mi wiaa juɔl ɛ wä yɛn bia luäŋ kɛ yɛn kɔ bia nyuur gua̱a̱m cia bi ben gua̱a̱m tɛɛ thi̱n. A duth kɛ juac Kööbɛ kɛnɛ ni̱n ni Kööbɛ bɛ kɛ lɔ ruac. A jɛn bi gat nyan lɛw ŋa̱c ɛ ɣöö ca lo̱. Cuarɛ rɔ moc kɛnɛ ti bi ben kɔɔrɛ bi wec lɔɔkä rɔɔdɛ kulɛ bi näk. A jɛn ga̱a̱r kɛ gaa lɔɔkä nɔmɔ ɛn tämɛ mi lo̱k kɛn ko̱r. A jɛn ga̱a̱r kɛ gaa lɔɔkä ko̱ jiɛk kɛ jiɛk kɛ kɛn ga̱a̱r cieŋ an tɔ̱rɔ ciemɛ kual latdɛ kɛn tämɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Malɛ yɛn a liŋ ɔn tämɛ i̱ ci ja̱a̱ŋ bɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä ci nɛ ci ŋa̱a̱ni bɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛn i̱ ti kɔn la bä rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ ciɛ man i̱ kuëth nyan lɛ̈w ti ca rɛy jiɛ. Ala ga̱a̱r ciɛ närdɛ. Wä thilɛ cieŋ gua̱n kä Kööbɛ kɛ ciɛ näri kuëth nyan lɛ̈w ti kɔn ca rɔ̱diɛn jiɛ. Kä kɛn i̱ ti kɔn jäl dɔɔr ti dɔɔr tämɛ ti töl kɛ duel naath ɛ kɛn. Ti liŋ yɛn kɛ ɣöö Kööbɛ ca kuäc ciɛ kuäk nɛy diaal Kööbɛ ka̱n ɛ kuäk thil mi ca naŋ ɛ caap. Ca mëë jiɛc kɛ la wä bar kɛn rɔ̱diɛn. Puɔ̱t kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn ca kä mam. Ni kuakiɛn ca kä ba̱ny piny ca kä ba̱ny rɛy rɛ̈ɛ̈k amäni ji̱ duk ka̱n ɛ a kuakiɛn ca ba̱ny piny. Kɛn ɛ tëë lual ŋɔal lɔ kualɛ kɛn ma duel wal kɛ ciɛ man ni kuëth nyan lɛ̈w. Cikɛ ji̱ Kööbɛ diaal cäŋ ni mi nɛn ɛ tha̱a̱ŋ a ruac kɛ kä social media lar kɛ jɛ yɛn ji̱ Kööbɛ yöŋ däk yɛn dhɔr kärɔmɔ dhɔr ciɛ däk ciɛ däk nɛy diaal kɔn la caap ti te kä tiɛ go̱o̱l. Kɛ ciɛ man ni kuëth nyan lɛ̈w ti kɔn ɛ luny rɛɛ kɔn tämɛ kɛ kɛn ɛ ti kɔn ɛ ben rɛɛ. Kä kɛn i̱ ti kɔn tin ben rɛɛ. Thilɛ ɣɔw rat dee diɛn mi ben rɛɛ gölä. Nɛy ti kɔn in ben rɛɛ kɛ ciɛ man ni kuëth nyan lɛ̈w bi la ji̱ kumɛ tin kɔn ti kuak la ba bä joy. Ji̱ kumɛ i̱ go̱o̱r ti kɔn la kuak la ba bä joy. Ba ji̱ Kööbɛ ca bam ni kɛ diaal ca kä ŋany. Ca kuak diaal tin buɔ̱m buɔ̱m ca kä kuä. Kuak kɛ kɛn. Kä kɛn i̱ ti kɔn tämɛ ca duel wal ca dee kɛn ca wal duel wal ca kä dee kɛn. Kua kä la wakä ko kɛn bä ca rɔ bar bä kɛɛl kɛ naath. Ca rɔ bar bä kɛɛl kɛ naath kɛ kɛn liŋ yɛn kɛ ti kui̱ yiër ni wi̱i̱ pämä kɛ kɛn ciɛ man ni kuëth nya lɛ̈w. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap dhɔaar mi cɔal kɛ Köpɛ kɛn diaal ka kä Tiɛɛk Go̱o̱l. Cikɛ wä kä Tiɛɛk Go̱o̱l kɛn diaal ca rɔ bar kui̱ Bunyä. Kɛn nɛy ti kɔn i̱ te wi̱i̱ puɔ̱mä ku yiëë tin ŋuɔk kɛn i̱ yiër kɛn guɛy kɛn i̱ Köpɛ kɛn nyuurä gua̱a̱n tekɛ thi̱n kä kɛn ciɛ manä kuëth nyal ɛn da̱k kɛ riɛk. Cikɛ ji̱ Köpɛ kä cikɛ gaat lɔɔkä kɔ̱kiɛn te kɔn tin bëë rɛy lɔɔkä. So mi da̱k kɛ cieŋ ɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn nɛy ti ca rɔ ŋuɔ̱c ja̱a̱ŋ. Kä tiɛmɛ jɛ ɣöö ci go̱o̱ny na kɔnä. Gat nyiman go̱o̱ny mi cupä ni mëë ca lat ɛ näärɛ. Ɛ lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ ɛ ci go̱o̱ny ɛ la̱t wi̱i̱ nuääri. A ci lɛ continue rɛy dhuaar kä Köpɛ yɛn ji̱ Köpɛ yɛn di̱t Köpɛ. A ci lɛ continue kä Köpɛ. A bikɛ a lɔɔkä ti kɔn bikɛ lɛ bä thuuk kɛ tëk gat nyiman go̱o̱ny. I don't think wä ni a cieŋ yɔl diaal ba mat a kɛn ciɛ ba nhɔam mi la̱t kɛ gat nya lɛw. Ko kɛn ɛ tëë kɔn ɛ lo̱k kɛ kuɔ̱ny go̱nyɛ kɛn kɛ cieŋ yɔl. Kɛ pua̱nykiɛn kɛn cieŋ yɔl ɛ ca ti ca go̱ny dap ɛ kɛn. Kɛn tëë lo̱k kɛ jɛ kɛn. Ciɛ ma ruac yɛ dan ɛ kɔn go̱ny pen kuɔ̱ny. Ni kä yɛn cieŋ yɔl tëë kɔn tëë lo̱k kɛ jɛ bia ri̱ŋ go̱ny bia kuɔ̱ny kä Köpɛ kɛ wä cɛ mi jiääk la̱t. Nyakɛ gat nya lɛw ɛmɛ kɛ lä duɔ̱ɔ̱r. Gat nya lɛw disable cär ni bɛ nya jɛ kɛ lä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ bɛ ku nyuur ɛ la ɣöö lar ɛ jɛ ca wei bɛ dee ci nɛ go̱r ba wei dee. Wei ɛ la ɣöö jɛn ɛ safety wei ɛ tiey ran ciɛ kɛ juay. Safety wei ɛ tiey ran ɛ gat. Wei mi juay kɛ gaat kɛ dɔɔr dee wä gaŋ ni juay kɛ. I̱ ca wei bi cua̱th. Ŋu pen dee wä cua̱th kɛ jɛ ma mëë ca dee Nathɛr ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ni dan kä gaat ka̱n kä wä dap rɛy bo̱r in tämɛ cikɛ tëk. Cikɛ wä tëk kä ji̱ Nathɛr gua̱a̱th ɛ dan ɛ ca kɛ juɔc thi̱n ɛ Salva Kiir Mayardit. Cikɛ tɔ̱ raar ca rɔ̱ moc kɛ kɛmɛ ni rɛy wäŋni. Kä ci Kuoth kɛ wa gaŋ wäthni juaacni tëë tekɛ thi̱n. Ŋot ɛ still bi lɔ wä bikɛ cieŋ wäthni juaacni. Bikɛ tɔ̱t wäthni juaacni thäri jiɛɛn. A waŋ kɛn Köpɛ. Mi dee gat nya lɛw na threat kɛ ɣöö mi wiaa wä kään cia ben rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ kɛ ɣöö ba yɛ bä näk. Ala ɣöö cɛ rɔɔdɛ kulɛ jiɛ kɛ ɣöö jɛn bi yio̱o̱k kɛ kulɛ ja̱l. Cɛ rɔɔdɛ kulɛ jiɛ kuɛn ala threat jiɛ wä naath ɛ ɣöö i̱ mi wɛ kään cia ben rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ. I̱ ba dhɔr i̱ ba cua. Ci di̱t ni juaac kä safety ran. Ci di̱t ni juaac kä safety ran. Gɔaa ni ɣöö bi raan bɛ tëk mi luni ɣöö yiëë ca puɔth kɛ duun duëli. A kɛ cuath kɛ kɛn. Kɛ ɣöö bä rɔ puɔ̱nydɛ koth thilɛ ni ti bɛ ruac ɛ jɛn ruac kɛ jɛ kɛn dup diaal ɛ kɔn. Mi bä lar yiëë gɔaa kɛn wuni tëë pandɛ ruac kɛ naath. Ɛ ɣöö ka tëk kɛ bɛ kɔn mam. Nɛy tëë kɔn kuath ruëë nikɛ jiökɛ nikɛ ruac jɛ kɛ ɣöö bi nɛy ti ri yɛ kulɛ nɛn. Ɛn ɛ raan mi cɛ wä rɛɛk kä kɛ. Kui̱ inan ɛ te nɛ kɔn tekɛ thi̱n kui̱ mi kɔ ɛn Köpɛ cɛ da̱a̱k. Dhɔr bä cɛ ci na rɔ̱diɛn ga̱a̱c mëëdan wa tɛk ɛ gua̱th ti cɛ bi cop. Kä nɛy ti kɔn te piny rɛ̈ɛ̈t ti kän cop kä ti ɛ guɔ̱l tɛmɛ thuɔ̱k kä kɛn näk ɛ kɛn. Kuɛ la mal ɛn diɛn mi la gat nya lɛw, gat nya lɛw a lat. Ɛ duŋ go̱ny bi li̱ew kɛ ɣöö jɛn ɛ gat nyiman go̱ny bi li̱ew jɛn ɛ wa bä kuany ni jɛ riɛ ga̱a̱c kä. Thilɛ bo̱o̱t ji̱ Köpɛ ti ca la̱th jɔk gat nya lɛw. Gat nya lɛw cɛ diëël Köpɛ ciɛ gaat Köpɛ ti kɔn cä kɛ leny ɛ dee wä kuany ni jɛ. Lakin wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ kuanyɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a gat nyiman go̱ny bi li̱ew di mi ca naath näk kɛ. Kɛ ji̱ party kɛl kɛnɛ go̱ny bi li̱ew. Ca jɛ nööŋ kɛ bo̱o̱t Cieŋ Yɔl kä ca jɛ nööŋ kɛ bo̱o̱t Cieŋ Nyɛ kä ca jɛ nööŋ kɛ bo̱o̱t ji̱ ma̱a̱c. Nööŋ kɛ jɛ kɛ party mi cɔal kɛ SPLM-IG mi tekɛ thi̱n kɛnɛ näärɛ. Kɛnɛ gat gua̱n ni go̱ny bi li̱ew. Ɛn wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c. Ɛ mi dee kɔn bɛ threat today kɔn i̱ di kɔn la caap ti can ɛ ŋa̱cni gɔaa ca kɛ lo̱mɛ ni ri̱ŋ näärɛ. Ɛn gat nyi cini. Derɛ kɔn bɛ threat ɛ jɛn today i̱ bia kä ŋä. Wä na kä jɛ wɛ na lɛl ŋu. Ɛŋa mi derɛ luäŋ kɛ ruëëny dɔ̱r nan jɛn cɛ pɛl. Ɛŋa mi derɛ luäŋ kɛ ruëëny. Mi cia nhɔk ro̱dun mëëdan ɛ cɛ kɔm ka̱n cuɛ buk pat. Cua ka̱m kɔm ɛ gat wei. Cu gat wei rɔɔdɛ gua̱a̱th kɛ tewdun yɛn gaat Köpɛ ko̱ŋ ɛ jɛ tɛt ti cɛ la̱t. Cɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn ɛ tëë cɛ la̱t bɛ kɛ run bɛ kɛ nyɔk kɛ ma ŋa̱r ɛ kä ŋa̱r. Mi ca ka̱m kɔm mëëdan kɛ tewdun kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ bi mal bɛ continue kä Köpɛ mi cɛ mal bɛ däni jɛn today. Kɛ ɣöö gat nya lɛw jɛ ram mi dee mal. Ko̱ri diaal tëë kɔn ɛ tɛ̈r kɛ kä Pajut amäni ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ kä Wa̱a̱t ɛn kɛ bɛ kap kɛ ni ŋa̱t ɛ kä jɛ ram kɛl ɛ dan ɛ kun a support. Gat nya lɛw li̱th da bä raarä liɛŋä jɛ gɔaa. Ni ɛn kɔt Riek Machar ɛmɛ bɛ gat nya lɛw bɛ käp one day. Bɛ yiɛn. Gat nya lɛw bi nɛ i̱ expose kɔn nɛy ti̱n bi nɛ i̱ lat ɛ gɔaa lar ji̱n i̱ kurä. Bɛ ji̱ luni jɛn ɛ kumɛ dun ɛmɛ bi yiɛn jɛn ɛ bi wänä ni jɛn. Li̱i̱ bɛ lön ɣöö ji̱n bi nän kɔ in te mɛ lät kɛnɛ kɛ mal mal mi te wi̱n ciɛ duɔ̱ɔ̱p malä. Ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi cop kɛ kuak kiɛ rɛy. Dee yɛn ɛ nɛn dee kɛ yɔ̱ŋ ɛ dee leny ni jiök jiɔ̱ɔ̱ŋ lualä kɛn. Dee kɛ yɔ̱ŋ kɛ yɔ̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ mal mi tekɛ kɛ. Kua caap lɛ pɛl kua kä lɛ jiök bia rɛy kä kua kä lɛ threat kɛ ɣöö yɛn i̱ jiök kɛ yɛ ba tëëkun i̱ ba kä waŋ. Mi wɛ kän ca tëëkun ca kä waŋ. Mi wɛ kän cia bä rɛy ba tëëkun i̱ ba kä waŋ. Ɛŋu ca kä waŋ ɛ kɛn juɔy. Mɛ ca waŋ ɛ ca däm dhɔr mi cal kä Akobo West. Bɛ kän ci na wee thi̱n. Akobo West ca dä. Kɛ nyir. Anɛ ci kɔn nyiɛr kɛ naath. Kɔn nɛy ti kɔn da̱k kɛ rɛy lɔkä kɛn ci riwdiɛn a gaat ja̱a̱ni kɛn a gaat tɛ̈t ti kɔn ca nööm pla gaat buli. No. Kɛ kɛn gaat lɔkä ti kɔn nyiɛr kɛ lɔkä kɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy ti kɔn la caap ɛ yɛ caap pɛl i̱ te ɣɔw kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun ba dhɔrun ba waŋ a waŋ kɛn cieŋ. Ala kua. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi la tëk ɛ mim wec ran. Di̱t ni tëk ran jɛn la mi nhiam. Mi wa yɛ wä pɛlɛ kɛn ti diaal kɔn la wa jiɛ kɛn ana kɛ kɛn mani yɔ̱a̱ŋ kɔani. Ɛ riɛkdun ɣöö bia ku li̱w ni yɛn. Yɛn caap ti kɔn cɔal kɛ caap köpɛ. Kä ram mi la mɛ kɛ credit ram mi te kɛ value gat nya lɛ wä dan. Ci näärɛ na thuu rolan kɔn nuɔri. Ci näärɛ na thuu go̱ny bi liɛw cɛ na thuu. Cɛ na thuu kä Makal ram mi dan ɛ näk na kä Makal go̱ny bi liɛw kɛnɛ wur mi cal kɛ gat wä ma cikɛ nɛ diɛ ma par wee kä kɔn kɔn nuɔri. Cu gat wä na nä door to door kä Jubɛ. Ci go̱ny na nä kä Makal. Cuɛ na wä nyɔn nä rɛy lɔkä aŋa mi rek kui̱ny tɔrɔ. Dee gat nyiman go̱ny ti gɔw nyakɛ läni. Ciɛ mari. Aŋu mi yɔ̱ŋ kɛ wal kɛ wal kɛ wal kɛn ja̱a̱ŋ ɛn duɔt ya yɛ blindfold ciɛ leŋ. Kɛ wal ja̱a̱ni. Kɛ wal kiɛn. Ruacɛ kɛ kui̱dun yɛn caap kɔn wa ran ci luny rɛɛ. Thilɛ yɛ rɛɛ mi bia luny thi̱n. Mi waŋɛ jɛ a waŋɛ. A la kuäär kɛ niɛm ni köpɛ kä ruaadɛ ciɛ kuäär ran. A kuäär Salva Kiir Mayardit. Nɛy ti kɔn ba rɔ̱diɛn lɛy ti bi ben kɔɔr gat i̱ nya lɛw banɛ kɛ cu ŋa̱c i̱ ɣöö kɛ kɛn ja̱a̱ŋ tin da̱k kɛ köpɛ. Ba kɛ cu gɔ̱a̱r ja̱a̱ni. A ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn lɛy ciɛ ma bi nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋ ala nuɔ̱ɔ̱ri jɛn bi lia̱a̱ ŋuɔɔk rɛydan. A ja̱a̱ŋ bä raar kɛn diaal palɛ ja̱a̱ŋ bä raar. Ɛn ram mi ci rɔɔdɛ nhɔk ɣöö bɛ te kui̱c bɛ la ja̱ŋ. Kɔn nɛy diaal kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Min an ciɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ dee duaŋ nä kɛ gat. Thilɛ kumɛ dee duaŋ nä kɛnɛ gat thilɛ jɛ. Thilɛ kumɛ dee duel cabä dee i̱ cuath. Thilɛ jɛ. Kumɛ la gaŋ ni naath. Mëë ca guenyɛ ni dan kä Wuror duŋ mi go̱o̱rɛ ni jɛ thuɔ̱ɔ̱ la ɣöö kumɛ Jinubä Sudan. Ɛŋu ɛ känɛ na cu päl ni kä Wuror. Tɛkɛ gua̱th ti nak kɛ na thi̱n gua̱th ti ca na näk thi̱n ala ɣöö kua lɔk lɔk puɔ̱ɔ̱th. Kui̱ la ŋa̱c di ɣöö my husband ni jɛ tekɛ front line ya idiot. Ŋi̱i̱c jɛ di. Guiy yɛn ko̱r mɛ tɛ̈r yɛn ŋa̱n kä ruaadä. Yɛn nɛn i̱ waŋdun walɛ yɛn man ja̱a̱n tɔrɔ. Yɛn tɛ̈r yɛ kärɔ kɛ kɔn nuɔri. So a jɛ ruac nan go̱o̱rä bä lar yɛn amɔ yɛn ciɛ mari diaal kɔn liŋ yɛn jɔwdä. Ɣöö mi lat kɛ gat nya lɛw ciɛ thuɔɔ. Ciɛ thuɔɔ. Cua rɔdun jakɔ bia rɔ wä thop bia liw. La ɣöö ti kɔn lat kɛ kumɛ. Tɛkɛ ti ŋuan ti ba jakɔ wä kɛn pa̱nykiɛn canɛ kɛ bi nööŋ kä social media kɛ kui̱ kɛ bi gua̱n tɛ̈r kɛ gua̱n tɛ̈r tɛ yuay yuay lɔcdɛ cɛ gɔba. Ɛ ɣöö ci wur mi cal kɛ ɣöö yɛt cɛ cop ni gua̱a̱c cɛ cop thi̱n ca yɛ nhɔk ɛ kɛn. Kualɛ go̱o̱ri ɣöö banɛ ruac an thilɛ ram bi ruac kä social media. Tiɛt yɛn i̱ cɛ ŋädan ɛ jɛ yɛ ka̱n announce. Kä ŋa̱c jɛ mäni ɣöö cɛ cop wi̱ni mäni ɣöö cɛ jiɛɛn ŋäcnɛ yɛ. Ca lo̱ŋ ni jɛ kä ciɛ ɣöö jɛ yɛ jälɛ kä ruaadɛ. Ɛ kuma i̱ ɣöö ca däk kɛ ka̱a̱cni. A ca däk kɛ ka̱a̱cni. Biɛ dee liek. Yɛn i̱ diaal kɔn la support ana i̱ ɣöö biɛ dee liek. Kuanɛ diaal kɔn liŋ yɛn a thi̱n. Lat kɛ jɛ tiɛ dee maktab dan. So ti ci kɛn kɔn luɔc jɔw. A bä rɔɔdä ku ga̱r raar ɣöö ŋuɔ̱t dɛ kän ɣɔw kän ni ba gɔaa kä Africa. I think tämɛ kä South Sudan dɔ̱ŋ ɛ thaa 8. Kä dɔ̱ŋ kä East Africa kä rɛw ciɛ kä diɔ̱ɔ̱k ɛ thaa 9 ni ciɛ dɔ̱ŋ ɛ thaa 9, yeah, maybe thaa 9. Ma wä bɛ ba ɣɔw kɛ ta̱a̱ nani ci tekɛ nɛ kɔn ba den ba lɛ nyɔk kɛ mi luɔc jɛ jɔw. Mi tɛkɛ mi go̱r wä dee update kɛ jɛ bä luny jɔw ba ben kä yɛ bä rɔɔdä ku ga̱r raar tämɛ kä ban lɛ ji̱n walɛ. Bye for now.